Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa ku nos ta bai atendé un tema di gran preokupashon pa nos aki den Al Caso, no solamente pa e programa pero sigur komo siudadano, pa e añanan ku mi tin i e konosementu ku mi tin di loke ta nos historia ekonómiko, polítiko. Tur di nan huntu nos ta trese e tema aki pasobra e ta di gran preokupashon. Na e momentonan aki Aruba ta konfrontá dos hotelnan ku si no nan wòrdu atendí na tempu e por terminá den un litigio ku por bai kosta Aruba sumanan kuantioso den loke ta demandanan di daño i perhuisio. Ainda mi por kòrda Kada un di bosnan sigur, penshonado hoy por hoy, nos por kòrda ainda e dump aki na Yaburibari. E dump di Yaburibari ku awe ta un beyesa di un parke, ku ta Parke Kurason. Pero na e dump di Yaburibari tin miyones di florin di strukturanan, di hotelnan ku no a mira lus di dia, ku finalmente a terminá den e dump ei i ku a finalisá den loke ta pagonan di loke ta e interesnan, e garantianan ku Aruba keda paga te na 2018. Si nos bai trata e motibu pakiko nan a tuma lugar, mi tin un opinion personal hopi kla. Ora ku nos ta mira egonan ta move den otro, lastimosamente, pero esei no ta tema di awe. Tema di awe ta dos proyekto pegá aki na Aruba, unda e senario ei ta presentá su mes un biaha mas. I pa nos ku gran plaser nos ta introdusí nos invitado. E ku ta den e kaso aki ex minister señor Otmar Oduber. Otmar danki pa asepta e invitashon. Semper mi ta puntra mi invitado kiko mas por aporta na e introdukshon ku mi a hasi Otmar. Unda mas bo por kita of pone loke mi a kabi bisa? Bon Rafael, prome ku tur kos danki un biaha mas pa e invitashon. Mi ta kere ta aki ku mas o menos un kuatro aña sigur. Ku tabata ultimo biaha ku mi tabata serka bo den studionan akinanan. Pa mi ta un honor, mas ainda despues di ku manera ta konosí awor akinan mas o menos dos siman ku mi a anunsiá mi reintegrashon den e área di di vèlt di di polítika akinan na Aruba. Algu ku mi no a pensa kuatro aña pasá na desèmber 2019 ora mi a tuma e desishon òf ku mi a tuma e desishon na sèptèmber kabi na 2019 mi a retirá ofisialmente for di mi posishon di minister i for di polítika. Ku awe kuatro aña despues mi lo ta bèk den polítika. Sirkunstansianan di bida, mi ta kere esei no ta tópiko awe, nos por tin un otro programa kal kos riba dje. Pero en bèrdat awe mi ta mi ta kompartí e preokupashon ku Rafael ta trese dilanti. Nos a biba den añanan 86, 87 ya kaba loke nos no kier pa ripití awe na 2023 i mi ta kontentu ku mi ta invitado serka bo awe pasobra mi ta kere Den mi trayektoria komo minister di Turismo promé i despues m'a terminá dos aña komo minister di di Infrastruktura, tin hopi informashon pa wòrdu suministrá i naturalmente ku un yamada mi ta kere na gobièrnu, na esnan responsabel sigur pa perkurá ku en todo kaso nos ta evitá loke a tuma lugá e tempunan aya na aña 87, 88. Korekto. Sin embargo promé ku nos drenta ariba e tópiko spesífiko ei, Mi por kòrda ainda, Otmar, ku e entrevista pasá, unda ku bo tabata tin e kartera pues di dip e tempu ei, i nos sa ku Aruba tin hopi aña ta lastra ku problemanan grandi na dip. Nos ta kòrda e parlamentario i ex minister Marisol Lopez Tromp a hasi un trabou grandioso na dip, kantidat di hende por a logra haña nan tereno, pero nos sa ku e leinan ku ku ta regardá den dip no tabata esun mihónan. Mi tin di bisa ku e tempu ei, ku e entrevista ku nos a sostené e tempu ei, bo a hasi menshon ku konstrukshon Aktivashon di konstrukshon ta e punta di lansa di kualkier ekonomia di kualkier pais. I bo tabata mira ku hopi di e terenonan pegá pa añas. Bo sa den un tempu rèkert Ainda mi ta kòrda mi a skucha e entrevistanan ku bo a realisá, unda ku bo a bisa ku den dos aña a otorgá kasi 2000 tereno. Korekto. Mi kier tòg, pasobra tòg despues e último añanan aki, ora nos ta wak ku dip, dip ta un un foko pues, un parti unda ku ora ku bo wak den enfoká riba dje bo ta mira ku dienanan Hopi problemanan ku nos tin na Aruba ta originá i pegá na dip. Korekto. Nos ta wak ku su direktor tambe a retirá, ku ta den e kaso aki meneer Jaime Cruz a sali for, no t'ei mas. I prome minister ta purba di manehá dip na un manera, pero bayendo na e tempu ku ku bo manehá dip nos a wak un kambio grandi. Kiko a bo hasi diferente? Kiko no a keda en place ku por a keda sigui traha na e manera ku bo sa hasi e tempu ei? Mi ta kere departamento di dip lamentablemente ora mi asumi responsabilidat komo minister di dip a pasa den un periodo hopi largu kaminda ku no tabata tin un respet interno ni un maneho ku nos konsiudadanonan por a sinti nan mes ku nan derechonan ta wòrdu defendí den djele. Kiko mi ke bisa ku esaki? Práktikamente no tabatin un direktor e tempu pa kasi ocho aña, un management team tabata tin, management team tabata serka dje minister, ta konsehero dje mesun minister. Tur desishon tabata tuma lugá na bestuurskantoor, den ofisina dje minister. I ora mi a asumí responsabilidat, mi a karga tur esaki hib'é bèk na dip. E tempu ei nos a inisiá e promé lunanan ku management team, despues di biaha perkurá, mi ta kòrda Deloitte e tempu ei a kana dos kaminda proseso pa por a skohe un direktor, i e direktor a wòrdu skohí, a wòrdu poní nan. Pero mi ta kere ku e éksito, i mi ta durf bisa ku e tempu ei dip a funshoná manera un departamento di infrastruktura mester funshoná, no solamente pasobra mi tabata tei, ta kere mi ta un persona ku ta hopi agresivo, mi ta un persona ku ta hopi on top di detayesnan, ki mi a hasi tur djaweps, sagradamente mi tabatin reunion di infra team na e gebou ku tin na Wayaca, Mi tabata yama tur mi hefe di departamento ta sinta den e reunion y nos ta sinta tres, cuatro ora tur djaweps, sagradamente. Mi mi no tabata acepta ningun excus, malo so bo por ta, pero bo por tin otro reunion e ora ey cu bo mester tabata presente. Y den e reunion ey tur djaweps nos tabata follow up riba tur e proyectonan cu ta going on, cu tur e maneho cu tabata going on. M'a pone pa mi mes e tempo ey, nos a pone presupuesto disponibel, nos a traha verkaveling, inbreidingsprojectonan pa nos por a haya verkaveling, pa nos por a saca e tempo ey, nos a cuminsa for di 92 ku hendenan ta ta wardando ainda pa un tereno di kas, un petishon ku nan a hasi, i nos a hal en den dos aña di tempu te na 2012, kende nos a hal en kasi 20 aña di retraso ku tabata tin. I e intenshon lo mester tabata ta ku den aña 2020 nos la hal en ful te ku na aña 2020. Lamentablemente nos ta mira ku esei no a tuma lugar. E tempu ei esei a kondusí na kasi 2000 tereno ku a wòrdu duná, manera ku a bisa korektamente. E meta den nos maneho di gobièrnu tabata ta e tempu ei 1000 pa aña, plus otro 200 ku tin ku wòrdu traha dor di FCCA. Ta otro kos nos por papia riba dje awe, mi ta tende e último kuatro añanan nada going on atrobe ku FCCA. E tempu nos a aktivá FCCA, nos a traha un kantidat di kasnan di pueblo manera nos ta yama nan. I e éxito tabata esei. E éxito tabata sinta den un reunion, minister i nos sa ku den gobièrnu ta fásil pa bisa i nos siudadanonan ta bib'é tur dia. Bo mester un midimento di tereno, bo sa kiko? No, bo ta bai na kadastro nan ta bisa bo mi ta wardando riba dip, mi ta wardando dip ta wardando riba DOW, e advis di DNM no ta kla. I asina añas nan tabata pasa tin bia den un proyekto ku bo no ta keda kla. I kiko mi ta ta hasi? Mi ta ta pone tur hende sinta na un mesa i na e mesa ei nos tin dos telefon. Anto riba e mesa di telefon ei ora un departamento ta bisa mi no pero e kos ta ku e ta pega na e otro departamento e direktor te nan mi ta pone e direktor yama su departamento i mi ke sa di bia unda e papel ta pega. Pakiko e ta pega i si e ta kla laga e bouto trese un ratu pa nos. Nos ta sinta aki nan nos tur ta sinta aki mi bo por pas'é di bia pa e otro departamento i nos ta kumpli ku loke ta e mandato na e momentonan ei ku tabata e maneho ku tabata tin. Den dip mi ta durf bisa nos a krea un struktura awe ainda dia kiko dia dos tres di di desèmber ku nos ta biba awe Rafael ke ta bai te maneho di Otmar Oduber komo minister ta publiká te maneho ku ta vigente kuatro aña despues ku mi a baha komo minister niun otro minister ku a bin despues na turno no no a kambi'é ke men algo e tin bon i esei te maneho ku a wòrdu hiba kiko a pasa den dip bo mes ta bira e historia un dos tres eks minister ku na e momentonan aki tabata ider bou investigashon ta bou investigashon Kuminsando for di eks minister señor Sievinger ku tabata bou investigashon. Despues di esei nos a haya sa ku minister Marisol Lopez Tromp tabata dos aña bou investigashon pero ku Ministerio Públiko nunka a publiká esaki, no a saka esaki. I mi persona ora ki nan. Ku ketu bai ta bou investigashon, investigashon a kaba i ta wardando e dagvaarding manera mi a spera pa mi por bai defende mi mes dilanti di korte i ku mi a bisa ku mi tin ningun problema pasobra ta mi mes a pone e maneho einan, ami sa kiko e maneho tabata i e maneho wòrdu bibá a pie de la letra manera ku mester tabata ta. I mi ta kere e miedo ei ku a wòrdu hinká pa tuma desishon, pasobra esei Otmar ta hasi tuma desishon, No tabata ei mas den dip. Durante cuatro aña, lamentablemente, 20, 20, 21, 22, 23 awor aki nana, bo ta tende tur hende ta bisa cu tur cos ta pega, no tin un tereno ta sali, si bo ta haci un peticion pa uitbreiding, si bo ta haci un peticion pa un cambio, erfpacht, kico ke ta, huurgrond, tur cos ta pega. Y atrobe, si cuatro aña pasa pa un gobierno e speerpunt tabata ta construccion, Bo por imaginá e ora kuatro aña despues awor ku nada ta tumando lugá, kiko esei ta signifiká pa bo ekonomia. I esei ta e frustrashon ku tin grandi na e momentunan aki. I e ta e ta loop su mes dor na e kasonan manera ku nos ta papia awe di hotèlnan, mes un permiso, mes un departamentonan, entre otro ku ta faya sierto momento, ministernan ku ta sinti ku nan tin un poder mas hopi ke otro ku ta pone ku tin dos proyekto na e momentunan aki den peliger. Pegá no? Sí. Ainda mi ta kòrda, ainda mi ta kòrda un inisiativa di eks prome minister señor Nel Oduber unda kier a introdusí loke ta e estudio di kerntakenanalyse. Komo pueblo bo tabata na ekspektativa pasobra hopi biaha e pensamentu ku pueblo tin ku e efisiensia den kuerpo di gobièrnu ta hopi slow. Anto ku kerntaken analyse kier a mira e bèrdat e tempo ku ta tuma pa por ehekutá kada kos. Bo ta sinti ku esei ta na lugar ainda? Pasobra den e kaso aki, si si mi tuma bo ekspreshonnan, unda ku e reunion semanalnan ei di tres kuater ora, Tabata hasi ku e kosnan tabata por a wòrdu realisá. No, e ta, e ta. I eigenlijk ta kosnan ku mester kana nan so. Nan so, efisiensia, produktividat den gobièrnu, Rafael. Sí. M'a kabi saka un artíkulo e siman aki, m'a bisa mi ta boga pa sierto momento i m'a invitá Prome Minister, i no solamente Prome Minister, pero tur oposishon tambe, esnan ku ta den Parlamento, pafó di Parlamento i gremionan, Pa ban uni pa un diskushon, un dialogo nacional ariba gastonan di gobierno, bahamento di gasto di gobierno. Nunca nos no ta discuti riba esey. Tur bia nos ta discuti den dialogonan of nos ta bay combersa na mesa ora nos ke aumenta un tarifa, ora nos ke aumenta un premie, ora nos ke bin cu invoerrecht extra, ora nos ke bin cu BBO bij de grens. Anto nos ta wara te ora nos ta bisa, ah no, ban baha gasto. Pero ora una bes cu e medida ey a pasa of e ahuste a pasa, nos ta lubida riba bahamento di gasto. Y esey a conduci na unda nos ta awe. Den mi periodo ba wak oficina di turismo, nos a nos a cambia un oficina di turismo cu tabata perde 38 miyon pa aña pa un oficina di turismo cu awe tin 100 miyon di presupuesto y e ta entrega na gobierno como 30, 40 miyon tur aña. Esei ta e cambio di un departamento di gobierno pa un un sui generis. Nos a wak na ANSA ora a saca e air traffic controllernan mas saca nan afo, tambe nan a manifesta e tempo, bringa, lucha, niun hende no perde trabou, pero ba haya un departamento awe cu ta gana placa, cu ta cu ta Nos ni junto, bo no tende di nada mas. Mi ta kere Rafael por corda cu antes cada bia toren ta bay den fayi, ta bay den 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 huelga, pasobra nan computer no ta traha, nan no tin radar, nan no tin kiko. Ami segun mi nos tin casi dies aña cu nos ta tende mas di nan, trabou ta worde haci perfectamente pasobra el a worde hinca den su generis. E kerntakenanalyse di mas o menos diesinco, binti aña pasa, berdad, bou di gobierno di mep, di señor Nel Oduber a worde traha, ta mas vigente cu nunca awe. Bo por bolbe sak'é atrobe, úniko kos ta ku por ta tin un 20 departamento nobo ku a wòrdu kreá durante último 20 añanan aki, pero no tin otro kaminda pa kana na e momentunan aki ku bo mester privatisá, independisá, eliminá tambe, tin departamentonan ku ta gewoon dimas, i tin ku bo mester fuseer huntu, ku bo nan por traha bou di un solo dak ku ta hopi mas efisiente, hopi mas produktivo. Esei ta krea na un forma struktural Savings pa gobièrnu, ku bo ta spar plaka di di bo gastunan di operashon enormemente. Uno, pasobra bo ta bai weta ku tin hopi kos ku bo por stoot af. Mi a duna ehèmpel, mi tata minister di DTI tambe. Awe nos tin ful un edifisio na Barcadera grandi ku kiu ki. Tende, tur parti mundu e koin ta tarea di gobièrnu mas. Na tur parti mundu, Hulanda, Colombia, ne paisnan ménos desaroyá mes, bo outo ta seka bo mekániko, Na JR bo ta bai un rato, JR tin un sertifikashon di un departamento ku yama DTI, einan bo ta keur bo outo. E ta un servisio ku bo ta brinda, pero e ta un tarea di gobièrnu mas. Kalke garashi ta paga gobièrnu un sertifikashon ku nan ta haya, nan ta wòrdu sertifiká, nan mes ta hasi inspekshon e ora di bo outo, ku bo no di bai keur, ku para den rei, ku tur e kosnan enanan. Postkantoor awe ku ainda ta kosta nos shete ocho miyon, ta ken ta manda un karta ainda awendia? E ta obsoleto. Bo mester tin un departamento di postkantoor por ta ku djes, diesinku hende, pero e resto di e departamento di p'esei bo no diu kita niun hende, bo mester krea loke awe ta e negoshi por ehèmpel di tur hende ku ta buska tur kos via online, ku ta kumpra konan online. Dikon gobièrnu no por privatis'é, hink'é den un NV asina ei ku ta hasi esei komo tarea? Esei ta e tarea di awendia. Directie Scheepvaart, nos tur ta kòrda ku sierto momento ta kosta gobièrnu, defunto direktor señor Carlyle de Coteau a traha hopi di serka e tempu ei, mi a traha ku Nele pa nos traha un rapòrt ku e tempu ei a pone ku nos a kuminsá kobra tur e barkunan, mi ta mi ta kere mi ta den un programa si kabo tambe riba e barkunan ei ku asta e agentenan e tempu ei, òm nan ta rabiá nan ta kiko, pasobra nos ta bai pèrdè tur e negoshi. Tende, awe Departamento di Scheepvaart sin ke la wòrdu privatisá ta generá mas plaka pa kaha di gobièrnu ku loke nan ta kosta pa operashon. Ke mene kuatro mion ku nan ta ta kosta gobièrnu, awor nos ta generá entrada mas ku kuatro mion. Pero pakiko tende komo departamento di gobièrnu? Privatis'é, hink'é den un NV, sui generis, kon ku bo ke yam'é, sak'é for di aparato. Aunke e programa ei ta un programa full riba su mes, nos no ta wak e barkonan stashoná mas sí, Otmar. Pasobra nos. Kòrda e famoso oumento Ku mi ta kere ta bou di bo mesun maneho bo sa implementá un oumento ku a hasi ku hopi di e barkonan a disidí di para na e banda di Venezuela òf bai para na otro lugá. No, no, nos ora nos a introdusí e kobro pa para den awa di Aruba no tabata e problema. Nos a generá kasi sinku mion pa aña. Korekto, nos ta kòrda esei si. Despues di esei gobièrnu a bai introdusí ku dor ku bo ta bo ta para den awa teritorial di Aruba ke men bo ta trahando Anto nan bai kumsa kobra nan tur sort di impuesto, belasting tambe, ku durante doshen aña nos un kobra. Bo no a hasi nan. Ante ora ei e kosto pa nan por spara den nos awa, di mes nan ta paga nos pa nan ta den nos awa, ante ora ei tabatin poko hende bakiá den departamento di impuesto bisa no, pero e ora nan tin ku paga belasting, nan tin ku paga tur sorto di loonbelasting, etcetera, etcetera, winstbelasting. Nan a daña e kos anto. Nan a daña e kos kompletamente, pero ainda tin un kantidat di otro posibilidat. Tin un dicho ku ta bisa, Otmar, if it's working. Doshen aña nan kobra, pero e ora tur hende kere kobra tur kos. Ora un kos ta funshonando, lag'e para. Eksaktamente. Lag'e para manera ke ta. Televidente, esaki ta un programa Al Caso. Ku plaser nos tin ku nos awe ex minister Otmar Oduber ta papiando pues rapidamente di hopi di su esfuersonan ku el a hasi durante su maneho. Riba e parti e dip nos ta bin bek pasobra en bèrdat a hasi kambionan grandi ku antes nos ta wak terenonan na fundeshi para pa añanan largu. Awor aki tin hopi hende ku ta rabiá ku e lei ku Otmar a kambia pasobra bo no por hasié mas. I mi na final na final di dia no ta kombiní pais Aruba tampoko. Nos ta sigui trata esei i mas ora nos ta bek. No bai leu. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Un instalacion di coriente actualmente lo sali bo hopi caro y ta aumenta bo consumo di coriente. Cu nos luznan solar bo lo evita gastonan innecesario. Luz solar a drenta mercado di Aruba par di aña, pero si nos wak progreso di cada biaha cu luz solar nan tin, su evolucion ta uno hopi bon. Na JR Auto and Home nos tin un bon calidad y surtido di luznan solar. Y aparte di esey, e duracion di e bateria lo ta uno bon sigura. No laga un blackout laga bo den scuridad. Nos tin e luz solar cu ta masha facil pa kita y move cune den henter bo cas o lugarnan cu mester claridad. Cada bes mi traha riba un auto, mi ta cora riba mi famia y e famia di e cliente. P'esey mi ta haci mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridad ta pa brinda seguridad riba caminda, cu tairanan internacionalmente certifica y na prijs pa pueblo. Mi nomber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ku e tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di e ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension. i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Nos ta sigui pues cu e entrevista cu nos ta sosteniendo cu ex minister Otmar Oduber. Pero biniendo bek ariba loke ta e tereno na dip, pa añas nos a hiba un maneho cu hopi hende a abusa di tereno y nos por a wak hende keda cu terenonan pa añas largo cu un fundeshi djis buta enanan sin haci nada cu nele. Pasa nos tòg kon e ta awor aki, pa esnan ku no sa, i kon e maneho ta wòrdu implementá awor aki ku bo mester keda respetá di dje i kiko ta e peligernan di haña un tereno. Nan ta vários, no? Nan ta vários. Pa kuminsá un tereno, un dje kambionan grandi ku tabata tin ku ainda ta wòrdu implementá ta e echo ku, por ehèmpel, ora bo haña un tereno di kas i ora bo haña un tereno antes komersial tabata asina, pero pa bo haña un tereno di kas tambe bo mester pasa huntu ku bo erfpachtsakte, bo mester pasa bo hipotek tambe di bia. Antes no ta asina, antes bo ta ta hende ta haya tereno pa traha un kas, nan ta keda ku e tereno dies aña tin bia, abo ta menshona fundeshi, tin bia ni na fundeshi, òf despues nan tabata ekonomikamente nan ta traha hende ta bendel pa nan gana plaka riba un tereno di gobièrnu. Esei a wòrdu eliminá, esei no ta posibel mas desde kuater òf sinku aña pasá kaba, kaminda ku bo tin ku pasa bo hipoteka, anto imaginá bo asina ménos a pasa 2000 tereno, ke men hende ta ta haya e oportunidat, loke a pasa ta ku bo ta tin hopi hende ku dor nan ta wardando 20, 25 aña, Ya nan a traha un kas kaba ke men na verval, nan a kai afó for dje lista, òf e regla ta ta si bo pareha òf si bo ta kasá tin un tereno òf un kas kaba tambe bo ta kai afó pasobra nos ta bai prioridat esnan ku no tin i asina ei nos ta duna e terenonan ei. Pa e parti di tereno erfpacht meskos pa loke ta trata komersial tabatin masha hopi tereno mes duná Den den áreanan prime land ku pa añas no a konstruí. Nos a bai korte ku nan, nos a nos a nos a manda un karta pa nan pasobra nan tur den nan erfpacht voorwaardennan ta poni tende den tres aña i mei bo tin ku terminá bo proyekto, tin di nan ku no a ni kuminsá. Pero atrobe ora bo toler'é i i i ya e tabatin sinku aña, dies aña anto gobièrnu nunka wòri ku nele. Kustumber ta traha lei, no? Kustumber ta traha lei i nan tambe tin e derechonan ei ke men kier mester hasi, nos mester no solamente manda karta pa nan, Duna nan un periodo di un aña of dos aña di overgangs pa nan tuma atrobe e voorwaardennan aki i ehekutá nan. I sierto momento nos a kuminsá bai korte ku nan. Na kuminsamentu nos tabata pèrdè pasobra hues ta bisa nos tende, pero bo mester notifiká, bo mester duna chèns, bo mester duna gana chèns. I na i na último nos a kuminsá gana e kasonan i kiba mira a tuma lugá durante e último añanan práktikamente un kantidat di konstrukshon a kuminsá riba e terenonan aki ku pa ocho aña, dies aña nada tabata tuma lugá. I awendia E cambio grandi cu a worde haci den e beleid den e periodo cu mi tabata tin honor di ta minister di infrastructura, principal pa ataca tur e tur e ban yama investigacionnan cu casonan cu tabata tuma lugar recientemente cu nos a scucha di nan, tabata cu practicamente e minister cierto momento no por a duna mas un cambio di tereno si esaki no ta construi pa mas cu 60%. Kende e wega cu hende tabata haya un tereno Un NV ku tin nèt un stul ku un lèsenaar òf tin bia no tin stul ni lèsenaar, tin djis inskribí na Kamer van Koophandel ku nan tin un kompania ta haya un opsi, anto den e opsifase nan ta bendé pa mei mion, un mion, ama wak sifra di sinku mion ku terenonan a wòrdu bendí den den pasado, ku esei no ta posibel mas. Korekto. Mi ke hasi e komentario aki paso awor riba bisa ku bo tin varios verdachte den e kaso aki, Marisol Lopez Tromp, Benny Sevinger, bo persona, i mi a yega skucha komentario di politikonan ku ta bisa bo ak, na mi kualkier kartera menos esun di dip, pasobra di dip ta problema so bo por haña bo aden. Nos sa ku e tendensia di hende normal ta pa eksagerá kos òf pone kos aserka ku no ku no a pasa. Den e kaso aki Na spañó tin un bon bon dicho p'esei ta bisa del del árbol caído todos quieren sacar leña. Di e mata ku kai tur hende ke palo pa kima, nan ke kòrta un pida palo pa nan kima. Bo ta sinti tòg ke depar wak i ban ta ban pone kon manera ke ta. Marisol, ex minister Marisol a yuda hopi hende ku te ainda ku mi sa kombersá ku hende ta bisa bo sa ken a yuda mi ku mi tin mi dak awe Marisol. Si no tabata p'e lo mi no por a hañ'é. Benny Sevinger meskos. Benny Sevinger a yuda masha hopi hende pa tur loke Benny ta pasando awor aki. I mi ta suponé ku tin kosnan por a tuma lugar den e departamento aki kisas ku ta aheno na abo mes, pero abo ta keda responsabel. Pero miles di hende wòrdu yuda, den bo kaso tambe. Unda bo ta kere tòg e bottleneck ta finalmente? Ora bo ta bisa ku kompanianan di brievenbus ku a bende terenonan na sinku miyon, unda e overlooking di esei a tuma lugar? Mi ta kere burakunan ku tabata eksistí, ku nunka a tapa e burakunan, sierto hendenan a bai abusá di nan. Atrobe mi no ta kere ta husto pa bo haya un tereno pa pa ochenta mil florin pasobra bo paga erfpacht e aña ei pa un tereno di mil metro kuadrá den un prime land, anto bo ta kohe bo ta bende sin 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 sikiera traha un plan un dia pa bo mes konstruí pa pa mei miyon un miyon florin. Anto mihor gobièrnu me bendé, pakiko abo tin ku gana? P'esei. Anto hopi biaha a mi bisa tambe mi no ta kere ku tin kosnan ilegal a tuma lugar, pero si tin hopi kosnan inmoral a tuma lugar. Ke men ku bo sa ku moralmente no ta korekto, no ta bon i no ta ta fair. E e problema di departamento di dip mas grandi pa mi ta e echo ku nunka tabata tin un maneho konosí na komunidat. Ke men ku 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 si ban ban nombra e e e e nòmbernan. Señor Rotty Vos tabata den nan, a yuda masha hopi hende mes tambe pa laga Rotty Vos afó, mi creo casi pueblo kiko tur cos aki nan. Pero atrobe e tabata e tempo cu politica ta na na lessenaar nos ta tuma decisionnan, nos ta conversa y nos ta manda opdracht pa departamentonan. Nada malo cu ta worde mira e tempo, e ta ok y no tin un beleid cu bo tin cu mara na dje pasobra e minister ta responsabel of e diputado ta responsabel e tempo ey, tempo nos ta prome cu nos status aparte. Djei bo tabatin den e periodo di Benny Sivenger meskos, den e periodo di Marisol meskos, no tabata tin manehonan públiko ku bo ta bisa oke nos tur sa kiko nos derecho ta, ke men hopi determinashon òf hopi desishonnan tabata tuma lugá na e lèsenar dje minister. Esei a kambia bou di Otmar Oduber. Bou Otmar Oduber bo no tabatin bo no tabatin ku bin sinta na e lèsenar di Otmar, Pa bo paga un tereno komersial òf pa bo haña un tereno di kas òf pa bo hasi un uitbreiding òf pa bo pidi un un Tabata tin planes pa digitalisá òf no? Nos a digitalisá kompleto. Ora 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 nos wak SVB bijvoorbeeld. Pasobra un pregunta ku mi a yega a hasi señor Jaime Cruz den un presentashon na San Nicolas Business Association ta e hecho ku un persona ku ke a ekstendé su erfpacht ta wardando tres aña sin haña. Dus Su erfpacht a vence, e sesenta aña vence, ta pidiendo un verlenging y ta tres aña ta wardando. Imposibel ta. Y mi a puntra, bon, no tin algo online? Ora nos wak SVB con SVB ta organisa pa cu e sector empresarial, bon tin no di papia cu niun hende. No. Wak, de, E ta sosode automatico. Na 2019, mi ta corda si bo ta corda, ora mi a baha na 2019, nos a introduci, ya caba ministerio cu tur e departamentonan bo ministerio ta completamente online. Ke men, Ya e momento ei ora directeur tuma un decision, un ta cuestion manera antes cu ta dura tres siman pa e yega na na minister. Pasobra e tempo ei e ta worde uitgeboek na dip, na dip mi a tin cu pasa tres departamento prome cu e sali, incluyendo dje secretaria, e administratie, e archief. Dje e ta bay bid, na bid e ta dura tanto tempo depende si e bode ta malo of si e tin auto of e no tin auto. Na beta ta dura un otro siman. Anyway, ta dura tres, kuater siman promé ku un dokumento sali fin di departamento pa yega ske minister. Wow. Serka mi, m'a terminá, m'a pas'é over e tempu ei pa Marisol Lopez Tromp, un sistema kompletamente digitalisá via bit, ku na e momento ku e direkteur firma, 30 sekònde despues e ta riba mi desk. 30 sekondo, pasobra e ta wòrdu hasi elektrónikamente, e ta wòrdu archiveer tur kaminda, tur kos, pero ta direktamente riba mi di mi desk mi ta haye, via mi sekretarionan, via mi admi, via via mi konseheronan, etsetera, etsetera. Mes kos ta tuma lugá, henter e infrastruktura di DOW dip ku kadastro ku ta na infra gebou a ma bai laga e rekonstrukshon kompleto ku a tuma lugá, ku henter e sistema di outomatisashon ku mester a bai dor pa e kliente. Ke men ku bo ta bira, anto e e tempu ei nos a nos a nos a zet uit ku nos ta funshoná manera un banko. Dus tantu dip, kadaster komo DOW Esei ta nos ta yam'é, ta funshoná manera un banko den e sentido ku bo ta bai haya bo account manager. Rafael ta bai pidi un tereno na dip, un dje sinku konsulentenan ta bira bo account manager, bo ta haya bo number online, bo ta bo ta miskos ora bo manda buska un paki na Merka via UPS, bo ta track e, bo sa presis, aha el a pasa di departamento aki pa e otro departamento, bo ta wak e riba bo computer, ten aha e tin ku pasa shete kaminda, oke mi ta na di tres, mi ta na di kuatro, i e timeline ta ku den tres luna mi mester keda kla. Tur esei a wòrdu laga atras prepará pa wòrdu ehekutá. Lamentablemente, meskos ku tur kos den dep i den e departamento di infrastruktura, nada mas a tuma lugá. Nan a asta eliminá e digitalisashon ku a tuma lugá dentro di e ministerio. Esei a tuma lugá bou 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 desishon di Minister Marisol Lopez Tromp, e no kier a traha kuné, ekis motibu, e tempu ei asta esei a wòrdu pará. Nos a bai bèk atrobe, mi a komprondé na e sistema bieu kaminda bo tin ku warda tres kuater siman pa bo por haya un un konseho òf un dokumento. Kiko bo ta kere tòg ta kontribuí? Venezuela ta un pais ku mawak a sosodé hopi biaha unda ku un polítiko tin un inisiativa i esun ku ta remplas'é no kier sigui kuné pasobra ta sinti ku no ta su plumanan esei ta, ku finalmente dia ku e realis'é e ta bai bin bèk pa esun ku a inisi'é. Pero bo ta sinti ku esei ta na lugar ainda? No, esei ta e problema na Aruba. Sí, no. No, Venezuela no, Rafael. Esei ta e problema na Aruba. E directeur ta sinta einan pa henter su bida, binti, trinta aña, ke men en tin pura. E manda di papia, e por hunga futbol largo, e por bai e whole, e whole ninety minutes. E minister ta cuatro aña e tin i i kidou no menos ke esei. Correcto. Ke men e minister ke prueba su mes pa e next eleccion kiko el a hasi of kiko no, pe pe wak kiko su rapport ta bin ora e mester bai eleccion. Esei mester cambia. E nan ta caminda mi ta kere manera mi a bisa bo un rato pasa cu e siman ki mi a manda invitacion pa minister president ban tene un dialogo nacional riba bahamentu di gasto y e dialogo nacional e mester conduci na e proximo binti añanan kico ta pasa riba maneho di nombracion di personal di Bo ta gobierno. kere tin consenso pa e idea ey? Tur he. Awor aki awor aki nos tin por ehempel e BBO na frontera. Esey ta bay trece cune, ami ta di acuerdo cu como comerciante mi ta bay ta afecta 100%, pero mi ta di acuerdo Otmar, pasobra 30% di sector empresarial no ta paga BBO. Anto nan ta keda saké for di esunnan ku sí ta paga. No, O, esei ta un. Di dos, e, e ora ku bo ta wak e kompetensia unfair di hende ta kumpra online, ey, nada en kontra. Bo haya algu kisas bo no ta hañ'é na merkado di Aruba. Pero Kada produkto ku bo bende kinan komo komersiante, bo tin ku trese tur bo gastunan aserka. Entre otro BBO. Anto ora e kambio ei wòrdu implementá, mi ta kere ku e ta bai trese tòg un nivelashon. E ta ehèmpel di loke bo a kaba di menshoná atrobe, Rafael. E ta un solushon eigenlijk. Temporal. E ta temporal. Temporal forever. No si yega tende koe no. Tanten forever ta un kos ku ta. E ta temporal i menos doloroso. Si, ok. Anto p'esei a ta wòrdu implementá. Pero nos tur sa, i mi a skucha e minister mes di finansas bisa, i ami tabata tei ora e minister anterior, señor Bermudez, tabata tei, i mi tabata tei ora rapòrt Temer a wòrdu traha, i mi tabata tei promé ku esei ora señor Nel Oduber tabata den gobièrnu ku minister Nilo Swan, nos tur ta di akuerdo ku ta BTW mester bin pa Aruba. Si, bèrdat. Pero nos no tin e kohon. Nos no tin e durf. Ante esei ta e problema. Mas sinta den un konseho di minister kaminda ku minister Bermudez a wòrdu yamá poní komo minister di finansa despues ku Eruskin a baha pa implementá BTW i no tabatin e korahe den e gobièrnu di signatura bèrdè pa implement'é. A bin partido mep a bisa tene ta BTW nos tur ta kòrda e diskushon, señor Evelyn e tempu ei ku Mike ta BTW mester bin, nan a bisa si pero e ora ta bira 16%, 18%. E temor ta pèrdè voto na kampaña. That's it. That's it. Anto e konan ei e ora nos mester dete. Pero na final di dia e temor ta kosta e pueblo. Claro. Pasobra awe no tin un BTW, pasobra nos sa ku si bo ta den oposishon bo ta kontra loke gobièrnu ta bisa i si bo ta den gobièrnu bo ta sostene loke gobièrnu ta bisa, pero e realidat di nos tur, di Otmar, di Mike, di Benny, di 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 Evelyn, di Xiomara, di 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 meneer Manzoor, di tur hende, ta ku ta BTW mester a wòrdu introdusí akinan na Aruba. Pero pa pa motibo di no tabatin e kohon, nos di oke, ban buska un kaminda fásil, di akuerdo ku bo, nos ta catch un grupo grandi di hendenan ku tabata pidi nan konan dirèkt, ku awor aki ta bai paga sikiera un schakel. Claro. Pero lamentablemente, loke bo a bisa un rato pasá ku nos ta bai gara esunnan ku no tabata paga BBO no ta bèrdat. Nos ta bai regala, nan ta bai paga por ta un schakel awor, pero nos no ta gara nan den e dos, tres schakelnan ku tabata eksistí kaba. E BTW sí lo a gara nan tur. Korekto. Ante e grupo ei ta grandi na Aruba. Sí. E grupo ku no ta duna bo resibo, e grupo ku ta bou palto drecha bo, bo kambia bo taira pa bo, pero e bo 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 e ta wòrdu registrá. Anto ki ta pasa? Esun ei awor ei no ta paga ni e BBO di e importashon dje taira. Ni e benta di e taira di di JR pa Pele y tampoco e servicio cu e ta brinda pa cambia taira pa e auto. Kimen nos a perde tres schakel y bou e BBO na grens nos ta keda perde el. Aunke e parti mas grandi cu mi ta iba tercer den un programa caba nos ta mirando cu nos por a scucha un declaracion di señora Henriquez cu ta di AHATA Hunto cu a trece practicamente un opinion skerpi, mustrando cu e hotelnan pa nan por reequipa di nobo ora cu e momento yega, ta bay ta un golpi duro pa nan. Pero ora nos wak tog, e industria principal na Aruba ta hoteleria, y ora loke nos ta wak kico hoteleria ta contribui na winstbelasting ta hopi marginal. Hopi marginal pa cu cualkier comerciante tin Pero cu dikon paga. nos no ta gare toro na su cacho e ora? Con lo bo hacié? Gare a traves atrobe di un BTW caminda cu nan ta paga loke ta husto. Exacto. Y no loke awor aki ta wordo paga. Sí. Ora bo mi ta un hende cu ta sali di turismo, ma ma bringa, ma lucha, mi ta kere awe nos tin loke Mi ta kere banda di e BTW ey, e e e bo ponencia Pa baha gasto ta gana man den man, e dosnan ei. Man den man, nan dos, nan dos. Anto e ta e ta un doló di un aña, un aña i mei, bo tin un inflashon halto ku ta bin ku nele, pero na final di dia e siudadano na tur nivel ta bai tin mas plaka den su sako. Anto e ta determiná e ora tende mi ta kumpra dos t-shirt ku ta karo òf mi ta kumpra kuatro ku ta mas barata. E tin mas plaka den su sako. Anto esei lamentablemente nos a bai the easy way, nos a bai the cheap way, anto na final di dia e ta bai kosta nos komunidat. That's my point. Na final di dia gobièrnu ta bai generá kuarenta, sinkuenta miyon florin adishonal, tòg ta p'esei nan ta hasi el. Ke bo bo bisa mi ku bo bo no ta bai sak'é for di pueblo, bo ta bai sak'é di pueblo. Mi doló ta ku atrobe pa motibu di no kier konkurí den un vishon a largo plaso i no un di kuatro aña pasobra mi mi no ta hinka mi no ta bai tuma BTW pasobra aki dos aña ainda inflashon ta bai ta haltu anto mi ta bai pèrdè elekshon. Siendo ku nos tur sa, tur partido, tur gobièrnu sa ku esei ta e direkshon ku nos tin ku kana. Anto e ora ban hinka eseinan den un diálogo nashonal kaminda ku huntu ku gremio ku tur nos ta bisa tende whoever ta forma parti dje i ta firma ku ta den e next gobièrnu esaki ta loke nos ta bai implementá. Nombramentu di ambtenaar den gobièrnu, un ta awe, rapòrt Fowler, Mito Cruz, Ken Taken Analyse, tur a determiná i ami ta bisa bo komo polítiko, bo ke kita e preshon efi riba bo. Klaro. Bo ke kit'é. Pero kita pasa yun unda bai hasié den nan gobièrnu. Kimen ban hasié parti di diálogo nashonal awor aki nan, ku aki dos aña, aki un aña, tende no matter hu ta den gobièrnu òf pafó di gobièrnu, oposishon, Nos tur ta firma un protokòl ku esaki ta e kambionan ku ta bai bin. Esei ta e kaminda ku nos ta bai. Sak'é afó nombramentu di ámtenar, hink'é den man di profeshonalnan ku sa ken nan tin ku buska, krea efisiensia, produktividat den gobièrnu i baha gastu kaminda ku tin ku baha gastu den gobièrnu. Mañan e votadó, ami tin ku primintié, e tin ku binse kaminda pasobra mi no tin e poder pa nombra ningun hende den gobièrnu. Esei ta nos problemanan mas grandi. E overpopulation ku nos tin di hendenan den e aparato di gobièrnu na e momentunan aki. Ta un peso grandi no. Enorme. Sumamente grandi. Bintishete edifisio pará pa mas ku diesinku, binti aña kaba ku nos no ta hasi nada ku nan. Tin un lei ku a wòrdu lagá atras, mi persona komo minister di infrastruktura a laga e lei kla, APF, Aruba Property Fund, kaminda ku lokoi tur e edifisionan aki hinka nan den un NV, 100% di gobièrnu, Anto e NV ei ta bai fia su plaka, ta ta kumsa drecha un edifisio, dos edifisio, tres edifisio, ta hür nan, ta bende nan. E pas kiko ku nan kiko ke ku nan, tanten ku nos nan nan bai produsí pa gobièrnu. Awe nan duna bo un ehèmpel, e skol Beatrix ku ku Juliana tin mas ku dies aña pará, no sta ni un florin, pasobra nos ta paga ni bela. Na e momento ku bo hinka den un NV, e NV ta kumsa paga grondbelasting na gobièrnu, sikiera bo kumsa haya bo kumsa haya plaka p'e. Nos tin edifisionan ku tin mas ku binti aña pará. DOW su gebou. Nos ta casi paga soga, awor aki nan cu soga ta bin kesa otro aña edificio nan aki dos aña edificio ta bira gobierno y ainda y ainda debe ta bashi. Nan a yega na un solucion pe awo, pero asina tin guardia polis na playa, edificio na Sabaneta, 27 edificio di gobierno para. Mi ta interumpi bo Otmar, nos ta bai den nos break, televidente esaki ta bo programa Al Caso, ora nos ta bek nos ta bai trata dos proyecto mal pega aki na Aruba, e por yega na litigio unda cu Aruba por bai paga Daño i perhuisio na òrdu di miyones. Esei mas. Ora nos ta bèk, no bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba Ofresí pa bo dor di JR Auto Center for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Bon, en realidad tin hopi pregunta ku nos tin deseo pa hasi ex minister Otmar Oduber, nos ta komprendé ta bai drenta den arena politico atrobe. Personalmente mi ta kere politico ta su carera di semper, ta su yamado di semper. Ta kere te e no ku e no a wak e, pero e yamada ta bai hopi mas leu ke esei. Ta kere kisas den un otro ocasion lo mi por splik'é mas di esaki. Pero n'e momentonan aki nos sa ku un di e proyektonan pegá ta e proyekto di Hotel Secrets na San Nicolas i nos tin tambe Embassy Suites. E proyekto di Secrets ta e promé proyekto ku bai pariba di brùg unda ku nos sa ku e saturashon ku tin pabou di brùg. Promé proyekto pariba, hopi ekspektativa ki ta bai pasa ku mitad di e isla. Si bèrdat e otro mitá ku no ta haña atenshon ta bai kana, pero laga nos skucha di Otmar mes. Secrets, kon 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 nos por a yega einan, Otmar? Wak, mi ta lamentá masha hopi mes. Kon nos a yega einan? Mi ta kere pa falta un biaha mas di, nan bisa nèchi un rato, sin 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 punta dede, pero falta di sinkronisashon entre departamentonan di gobièrnu. Sea ta, si bo vòlg kiko a tuma lugá ta ku un par di bisiña, Mi no ta di akuerdo ku nan, pero nan tin nan derecho. E ta un hindernisvergunning ku nan. E ta un derecho ku nan tin pa nan a reklamá i a laga e buraku habrí di no a kontestá nan. Anto esei a krea henter e problema aki, pasobra Secrets riba su mes, mi ta tin e honor no solamente di a atraé nan, bishitá nan, trese nan Aruba, kombensé nan pa ta na Aruba, teniendo ainda e un refineria latente ku por ta por habri i nos a duna nan E área aki pa nan por desaroyá personanan ku un kapasidat finansiero sólido, rekorda e tempu ei asta e grupo ki a wòrdu Investigá pa Banko Sentral a traves di Veiligheidsdienst tur hende nan a sali clean. Mi ta kere un dje proyektonan ku mas a wòrdu skrutiná. Compliance a wòrdu hasi riba nan. Pero lamentablemente awe despues ku nan tin tur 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 permiso ke nan nan a kumpli no tin niun kaso esaki ta bon pa clear e op tambe nan no tin niun kaso kontra nan òf algu ku nan no a kumpli. Tin un kaso kontra gobièrnu di parti di e bisiñanan manera nos a bisa na kuminsamentu. I lamentabelmente esaki ta pa mal informacion of misinformation atrobe pasobra e Pero area kua kua aki ta e claim di e bisiñanan? Tin varios claim, tin claim ku ta bisa tende ku nan a daña nan bista, tin ku claim ku ta bisa ku tende e ta kontra ROPV, esei ta pasobra nan no ta komprondé kon e ROPV ta hinká den otro. Al kontrario, Rafael, e tereno aki pa 40 aña nos a skucha tur minister di turismo, tur gobièrnu ta papia di un hotel pariba. Bo ta kòrda fe tempu di señor defunto Alex Nieuwmeyer, Minister Briesen, Foi tempo Piedra di wòrdu Holland Town, poni, mi ta bai mas Holland patras Town, ku at e sí. nomber ei. Sí. Dus, i p'esei mi ta bisa pa mi ta un honor pa mira e e infrastruktura ku tin nan kaba awor aki nan hopi leu kaba e proyekto pasobra e tabata tin tur su permisonan. Nos ta take care di un balansa entre naturalesa, kòrda bo mi ta e minister ku a introdusí aanlegvergunning. Akinan na Aruba. Ta introdusí e aspekto di ontheffing ku tin ku wòrdu kreá na momento ku bo ta bai rosa pa bo build with nature. Esei tabata mi maneho, anto nos a bin ku e aanlegvergunning. Banda di esaki na aña 2018, final di 2018, mi a introdusí e voorbereidingsbesluit ariba ROPV kaminda ku nos a krea eigenlijk un moratorium riba hotelnan rònt Aruba. Ke men ta p'esei bo no ta tende mas di kambernan ku ta wòrdu otorgá mas. Yu hende ta papia riba dje, nos ta diskutí hopi riba dje, pero ora bo implement'é, 2018 nos a implement'é, a kontrolá kompletamente e e e e wild wild west ku tabata tin riba konstrukshon di kambernan di hotèl. Pa motibu ku tur e proyektonan ku ta andando den playa den nòrt na e momentunan aki ta proyektonan ku a start diesinku, binti aña pasá, unda kos dje awor. Nan ta den ehekushon awor aki nan, dor di e preshon ku nos a pone, mesun kambionan por ehèmpel ku nos a hasi den e leinan. Pero pariba secrets mi ta kere ta yega e momento ku gobierno, anto ei mi ta haya falta, mester step up den e kaso aki, mester tin un kombersashon habrí ku e bisiñanan, mester perkurá en todo kaso ku iresponsabilisá sierto momento paso Rafael, loke bo a bisa na kuminsamentu, si e desaroyadornan ki kòrda bo nan a kumpli ku tur kos. Klaro. Ke men nan E no ta nan falta. Nan falta. Nan por bisa mañan, tende, ami ta lanta mi buchi, mi ta bai djaki pasobra mi ta koriendo atras seis, shete luna, mi ta bai pèrdè mi kontrakt. Kòrda bon, Hyatt a kumpra over den momentonan aki. Hyatt ta bai operá e hotèl aki den futuro i nan supos di habri na fin di binti 25 i ya kaba ta mustra ku esaki ta bai bira te na binti 26. Nan pèrdè e operashon di Hyatt, nan por bai fásilmente i claim pais Aruba pa miónes di florin. E hendenan aki m'a komprondé ku ta tin un stimashon hopi grandi, nan kier hasi e proyekto, pero meskos ku tur komersiantenan tambe tin un límite i nos mester, gobièrnu mester asumí su responsabilidat den esaki. Finalmente i tur perkurá negoshi esaki. ta i si e ta bai produsí pèrdida pafó di nan, mi ta kere, pafó di nan kulpabilidat ku bo no por atachá ku ta nan fout. No, i kòrda bo, e hende ke wòrdu skrutiná manera bo bisa, Sí, tantu nos pa por parti kòrda sí. finansiero, Sí. e boramentu ku nan mester a hasi, e rapòrtnan di economic impact study ku ku social impact study ku mester a wòrdu hasi, bora pa e tùnelnan wòrdu kuidá, e tempu nos a papia segun mi a riba esei den bo programanan tambe. Dus nan nan a haña nan ta inkurí den gastunan mas grandi ku kalke otro proyekto ku ta tin pa bo. Let's be honest, Pabou tin como cuatro proyecto di hotel ta bisto worde construi. Nos ta tende nan cu excepcion di Embassy mi ta kere nos ta bay touch un be. Sí. Pero tur hende ta acepta e restonan ta ok. Un hotel na San Nicolas, caminda cu ta bin pa crea un desaroyo, por ta mi ta laga esaki atras pa bo, PricewaterhouseCoopers, nos tur a lubida, a traha un rapport na 2015, ora mi tabata minister di turismo mi me laga trahele, caminda cu practicamente ta bisa kico e impacto di un hotel na San Nicolas ta. E impacto ta asina grandi ariba e comunidad di San Nicolas cu e impacto ey ta bay trece un crecemento di entre ocho cu 12% den e GDP di pais Aruba. Imagina bo, un proyecto na San Nicolas, ke spin-off ke ta bay crea, pasobra e proyecto riba su mes, pero una bes cu e hotel ta ey, bo ta bay haya car rentals, tour operators, Y no tin souvenir manera, shops, Otmar, toch pa yega tur e na e grupo compania di cu ta bay bisiña establece. Unda ku kisas por haña otro. Aki mi ta kere promé trabou ta di gobièrnu, si ami ta sinta einan mi ta zòrg pa nan derechonan wòrdu respetá den sentido di kontestá nan, purba kombensé nan. Di dos, si mi no logra kombensé nan mi ta splika nan tende desaroyo di e bienestar general di San Nicolas i pueblo di Aruba ta bai dilanti. Esaki ta un proyekto, un tereno ku pa 40 aña kaba ta destiná den ROP, den ROPV, Den plan Sasaki e tempo ei den tur e ta destiná pa tin un hotel einan, pa tin pa tin un un desaroyo. Nos ta willing pa yega na un akuerdo ku bo por ta pa muda bo, pa hiba bo un otro kaminda. I di tres, ku si nan no ke koperá at all, tende, bo tin ku pone nan responsabel e ora. Bo tin ku pone bisiñanan aki responsabel pa kalke kos ku por sosodé den futuro dor di e kompania si e mester disidí sierto momento ku te aki m'a yega, m'a purba kumpli ku tur loke mi mester a kumpli, pero lamentabelmente bo sta prohibí mi di. Tin tin ku karga tin ku karga ku parti di e kompromiso tambe ku Aruba ta bai tin, no? Klaro, wak, atrobe Bo mester tin afsprakelijkheid di bo desishon. Ku rèspèt p'e personanan aki, kòrda bo ta tres kas ku aparentemente bisa ku nan nan ta keep obstruí nan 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 bista. Pasobra riba e otro partinan, ROPV, Tur e partinan di vergunning, gobierno por, por, por splica. Por, por, por Nos ta wanta, nos ta wanta p'e view anto. Nos ta wanta p'e view. Anto e ora bo tin cu splica nan cu tene bo sa, ami ta, ami ta, ami ta tin mi cas na Pavia, y dia mi a construi, mi no tin cas ni na banda ni dilanti. Pero happens what? Awe mi tin cas tur rond. Mi tambe ta tin un view riba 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 tereno veld di bala cu ta tin na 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 Pavia. Pero con algo asina bo tene awa seca hues? Comprende toch? Pasobra hues a huzga ariba e hecho cu e derecho di nan a entrega un bezwaar cu no a worde contesta. Cu no a worde contesta. Anto esey e fout ata. Anto p'esey mi bisa bo e e e e miscommunication den e departamentonan di gobierno eigenlijk tin nos caminda nos ta. Bo a spera realmente Cu nan por soluciona. e ciudadanonan aki por haya nan contesta? Si. Y cu e proyecto por sigui pasobra realmente ta e beneficio of den e caso aki e responsabilidad di tur di nos aki na Aruba. En berdad mi ta kere si mi tabata den dip lo mi a ofrece bo un tereno cu un bista tremendo cu kisas lo por drecha bo dia pa bo. Pero en fin nos bay nos ke bay tog Ku e tema Nos di tin hopi embassy. kas dilanti na Colony. Sí, tambe. Kaminda ku tur e Ey, kas wak. di Esso nan tabata ta. Duna e un mihó lugar. Nos ta duna nan. Relocate. Nos ta duna nan un kas ku ta dirèkt na e beach nan. Nos ta duna nan, mi ta djis tira un koho, doshen, treshen mil florin, drech'é full, remodel'é pa nan i bisa nan tende. Kla. Nos ta kambia bo kas. Ban get it over. I bo ta mas serka di laman, I ban si. Ban tòg, oke, nos ta laga einan, ban tòg na embassy, nos ta kana full embassy, bo ta bai wak kon e hotel ta hinká den otro, una beyesa di hotel. I nos ta wak ku e parti di lamá ku ta kompletamente, mi ke men, no, bo no bo no por yama e beach at all. I husga pa bo mes lo pa e filmashonnan ku nos ta bai presentá. I nos ta mirando ku den e kaso aki a lanta un kaso via un NGO, den e kaso aki ABC, di señor Greg Peterson, ku awe ta wòrdu tildá kisas di ta loko. Pero mi ta kere ta na su lugar ku nos tin un persona manera Greg Peterson ku ta lucha na vanguardia di e fauna aki na Aruba. Nos ta rosa tur kaminda aki na Aruba kaba. Ta e stem ei ku e tin un kartera poderoso den momento aki por para ken ku ta den nan sapato, awèl Mi ta kere bo mester por inkluí den e kaso aki señor Peterson ku ta boga pa e fauna di Aruba i ora ku nos papia ora ku mi mi pensa riba Greg e hopi biaha mi ta kòrda San Francisco di Asis ku tabata tin e kapasidat di por a komuniká ku parhanan. Esei ta tema pa un programa kompletamente diferente pasobra hopi hende ku ta bird watchers Tin e abilidad di por ta bird whisperers y nan por tin un contacto special cu esey. Si Greg tin e e abilidad ey so bia tremendo. Pero ban ta inclui tambe pa e proyecto por sigui tambe. So e tambe tin un daño y perhuicio hopi grandi. Con abo por amplia mas ariba esaki? Rafael, manera mi a splica un rato pasa, awe Mi ta kere, entre otro, ABC, señor Greg Peterson y otronan por ta sumamente satisfecho cu nan empeño y m'a dun'e reconocimiento e tempo ey tambe cu mi tabata Minister di Infrastructura y Medio Ambiente. Mi mi speerpunt atrobe den mi maneho tabata crea un balansa entre e desaroyo economico cu nos mester a continua cune, pero pa prome bia cunsa pone naturalesa, pone nos medio ambiente tambe den balans cu e desaroyo ey. Ta den e tempo ey nos a pasa, bo meta cora e dieseis areanan protegi cu pa añas ta ta worde discuti, m'a concretis'é den un ley, m'a fors'é, m'a push'é, nos ta defendé e areanan aki. E tempo ey m'a pasa e ley di Marine Park, Aruba Marine Park, cu awe ta ta proteha un gran parti di nos areanan di awa. E aanlegvergunning cu a worde introduci e tempo ey. E moratorium ariba hotelnan ku a wòrdu introdusí e tempu atrabes di di e voorbereidingsbesluit ku pa lei no ke men ku Otmar of ken ku ta por a duna tereno mas pa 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 mas hotel aki na Aruba i asina ei nos a pone atenshon naturalmente riba diferente aspekto i leinan ku a bin e tempu ei pa nos desaroyo i e manera mi a bisa e balans ku mester wòrdu krea. Lamentablemente loke ta tumando lugá awor sí, mi ta sinti i einan ta kaminda mi ta diferenshá enormemente ku señor Peterson i su organisashon, paso atrobe bo mester ta inklusivo tambe. Bo a haña tur e áreanan aki di protekshon, pero bo no por bo no por abusá di dje. Embassy Suites tin tur permiso, no djawe manera mi bisa di mas ku diesinku, fe tempu mi Marisol segun mi la haya tereno, despues di esei Benny a amplia tereno, despues e konstrukshon a kuminsá i bo a duna un hotel ku den su máksimo tin kuatroshen, sinkoshen guest. Unda bo ke riba kua beachnan dilanti nan bai. Tin e e e e e advisnan ku a wòrdu duná di DNM, e Departamento di Naturalesa i Medio Ambiente di Aruba, ku ta positivo. Úniko kos ku a sosodé, anto esei ta henter e diskushon, Ku e tempo di mi, ami ta minister di tur dos kos, ami ta e minister di infrastruktura ku ta duna e aanlegvergunning di dip i mi ta e minister ku ta duna e ontheffing. I den e kaso awor aki e dos ministernan a separá i p'esei nos a mira e diskushon entre Evelyn Wever-Croes ku señor Ursell Arends. Pero pa mirando e tempo ku nos tin ku nos no por bai den detayes, wak te mesun departamento di DNM ka duna e konseho na e minister di aanlegvergunning tin esun ku tin ku bai duna e minister di di ontheffing. Ke men señor Ursell Arends ta bai tin ku duna e ontheffing aki. E no ta bai tin nin, i por sierto e lei di ontheffing no ta ni mará via un LB ham kaminda ku bo tin e kondishonnan riba kual bo por duna el. Ke men lòs dje esei e diskushon ta ku e tin ku bai duna e ontheffing. Pakiko pone henter e proyekto na peliger? Esei ta e pregunta. I di dos, i mas importante, E beach ei a wòrdu permití pa wòrdu ekspandé pasobra e no ta, nos no ta papia e beach di Embassy. E beach ei no ta di Embassy, e beach ta di Land Aruba. Land Aruba no mester duna su mes ningun vergunning pa amplia ningun beach, pa konstruí yun bouwvergunning ni nada. Ke men henter e diskushon ku tin na e momentonan aki tende si mester un ontheffing o no mester un ontheffing den mi bista ta dode dode letter. Pasobra un gobièrnu no ta duna su mes vergunning. Den e kaso aki mi no ta dunando Embassy Suites e derecho pa por ta e e lei ta papia di e e e esun ku ta us'é. Dus den otro palabra djis un proyekto ku ta wòrdu realisá dor di DOW. Kla. That's it. That's what it is. Al kontrario, e karta ku a wòrdu duná na e tempu ta bisa nan tambe spesífikamente ku ora bon bo mag di ampli'é pa nos, pero e ta keda públiko i e ta keda dilanti Aruba. Dus e diskushon pakiko awe nos tin un proyekto pará ku e menasa di di claim ku tur e kosnan kinanan ta simplemente un muestra di poder di parti di un minister ku inisialmente kier a hiba su prome minister korte, despues el a back off anto el a laga su konsehero i ora No solamente esei Otmar, e kantidat di dòlars ku ta paga pa anochi e nan nan. Nos ta pafó di tempu Otmar, mi kier a nabo danki, mi ta laga e invitashon habrí. Komo polítiko mi sa ku tin bia bo mester purba Yena lo mas kantidat di tópikonan posibel tòg un par di sekònde pa bo siere. No, danki Rafael, mi ta kere nos keda riba tempu, mi ta sumamente agradesido, mi t'ei atrobe pa duna un kontribushon na nos komunidat, ojalá e ideanan ku mi tin tresiendo dilanti pa loke ta e diálogo, mi ke terminá esaki hasiendo un petishon públiko atrobe na nos prome minister, na e gobièrnu, na opositornan den parlamento, pafó di parlamento, gremionan, No ban warda e next momento ku nos mester bin ku medida kontra e pueblo òf un ahustashon atrobe kontra e pueblo. Ban yama awe un diálogo nashonal riba redukshon di ba gastunan di gobièrnu ku a lo long run lo por evitá un kantidat di e oumentonan ku kada bia nos ta konosé. Mi ta kere ban stòp di traha ad hoc i segun e kuatro añanan ku nos a papia, pero ban kumsa planifiká pa e pais ki a término largu. Masha danki Otmar pa acepta invitacion. Nos ta lag'e habri pa otro temanan den futuro. Danki. Thank you so much. Tur esnan na cas, di e forma ki nos ta spera di por a informa boso, nos ta lag'e e invitacion habri. Mas dilanti nos lo por invita Otmar un biaha mas y amplia mas ariba e temanan importante aki. Danki pa mira y danki pa scucha y sigur invitado bo pa otro programa di Alcaso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios ke.